welcome to the Pod Diaries, a show yabantu bonke where we interview everyone up at Pod Diaries, giving them an opportunity. The unrecognized to be recognizable, yeah, yonke lonto le. So starter community leaders, starter kwamtu nje, yabo. But most of the time, starter artists, of which case namhlanje kuki artist phambi kwam. Yeah. Injalo. Yeah, all right. Andizointroduce ke le artist izazintroduce ngokwa izichaze inabe. Okay. Yeah, ayaziwa ngabanye mhlawumbe baqa ibukela le podcast namhlanje okanye abanye so abamazi ubhuti yabo kanye ngabethu baqola ibukela i-podcast but abakwazi ubhuti ungubani. Okay, wenza selohlobo. Igama lami mna ndinguMakulunge, ifani nguMavuso. Enhlala lapha eKhayelitshe eMakhaza. Ndenza grade 12 eKrizani. Yeah, that's all I can say about myself. Yeah, ndingumuntu wedrama, yani idrama kuqale kwaze art. Yes. So wenza i-drama. Yes. Okay, so yaba-dramatize apha. Yeah, kakhulu. Yaba-dramatize abantwana. Asiyapha nothi abantwana. Lamntana. Oh, lamntana. Yeah, nothi abantwana. Ingathi into izinto bezawuphuma apha hayi maseke. Okay. Right. Ilanto ke bhuti wami. Ilento so ke bhuti Makulunge. You say you're doing drama. Why drama? There are a lot of things that you would have done like such as upainter, such as ubaleka, uleka ibhola, boyikhabela uyongena ezipalini. Yeah. So why drama? Idrama like yona azange ndicinga bangaze ndiyenze like okay as mhlawumbe part of apha like life wami yabo because idrama ndiqale like at a very young age because angisahlala apha eMarikani Crossroad. Yabo then like there was any organization nje umsisi wayeqhuba pha then wayesibamba then senze like he play perform like oma one back apha endleleni nje wasifumana imali yabo ndaqala pha kwenza idrama baska. Yeah. So sayaqala pha ubandifumana imali then ayenza nasesikolweni then like utazibona pha ba okay na ipassion ndathanda ba on stage yabo. Yeah, ndaba nguye nomrapper ke in the long run so yeah. So yeah, rapper no rap. Ndandikhe rapper. Yeah, ndandikhe na rapper. Oh, wabalekela ntoni egrapeni ke ngoku? Hayi, ndabona ba man. Yeah. Awuzange ubonise wena. Azange ndibonise wena. Ndandenza nje mhlawumbe peer pressure boyishumi zamazi rapper qona bangene nami. Oh, so kuyilantuka. So do you think if ubuzenza zoyi2 ngoku ubuzokwazi uzibalancisa at this point? Yeah, abengazukwazi bengazukwazi ngoku because ngizu grade 12 so yabo I need to balance incwadi zami nedrama so bungazukwazi ubhala OBS pha ku notepad ogqiba uphinde ngapha isifunde ngapha ubhale ulanunga. Yeah bro, nginganolunga bhuti hayi. All right, so in terms of drama, tell us your journey. What have you achieved? Abantu bakwazi ngantoni? What have you achieved so far? And achievanga a lot with drama because ndiyenza esikolweni ngoku like ndiyenza as a subject yabo so ndiyenza marks. Okay, but then last year I was part of a culture gang yabo kwi Magnet Theatre yabo that's what yena like yenye ye gigs ezinkulu endizifumeneyo so far yabo because like I got an opportunity but like ndiyo performer like a theatre straight yabo. Yeah, so like you know achieve leyo yeah cause yeah culture gang so yeah. Culture gang. So wow uja perform ephane. Yeah, but okay. And then I had into dibene azange win awards. I-award ndifune kwalapha culture gang. Wasensitsho. Yeah. Wawini award yantoni? I think like kuba sasi a group sasifana like individual sasifana award yakhe umuntu like ngumuntu being part of culture gang. Yeah. Oh, which is nice. So when ukhala like umzekelo when it comes ku acting ingase do you think if ungawin award mhlambi it would inspire you to push more ku theatre okanye if umzekelo if ungawin award you would feel like you achieve. So do you want to achieve do you feel like I still want to achieve more? Ewe. Yeah, I still want to achieve more with drama but ke ngoku
like I feel like drama, okay, as much as ndifunde esikolweni, but when it comes to university, yabo ayonto endicinga uyenza because like I feel like ngoku ayisekho that needed more important apha South Africa. So yabo I need to face the reality. So when you say it's not needed, you're saying like most abantu aba-actayo ngoku abayifundelanga? Yes, abayifundelanga, like because ufundile ungafundanga uya-audition, akungeni certificate sakho phaa uba khe ndiyifundele drama, but you need to audition kanye mhlawumbi andazi indlela endicinga ngayo, indlela endibona ngayo, yabo. So when you say lanto ka so most abantu, okay, do you need to clear nje, most abantu who are on TV now and all this stuff, like especially ababatsha, they never studied drama. Yes. Yeah, they never studied drama, but somehow when you study drama, it has to do nale if uthathiwe nemali ke ngoku, because if you have studied and then you get a role yento ethile, then imali yakho funeka ithi xhaxha because when you've studied for that. Okay, Yeah, so that's the advantage yoyifundela idrama. But I always say ebantwini ba don't study drama engasobe nento oqala. Yeah, then you can decide. Yeah, then you can study drama later on because then uyazi ba uright ke ngoku, because khona ndiqhuba focus. Baninzi abantu kufumanise ba bapase lantukeni ba unemployed through le drama, yabo. Bane degree bantu uyabona iBA zabo bejelo fathi mepha, but yeah, because nomiso wami drama like akasafundisa esikoleni kodwa wangixelela mama bathi no, like naye wayifuna uba yi-actor, wayifunda drama, but ngoku uyi-teacher because like amathuba manqabile, yabo, and like she's very good, like uNtswembu umemaya, yabo, but ke ngoku xa abantu abafana naye abantu Ntswembu kanje kungekho mathuba afuna kubo emancinci, so like lono like iyachafisa kancinci, yabo. okay, so when you say drama, ne? Okay, when you say acting, because you say you're focusing on acting, my question is, what's your are you limited to theater, or you want to venture into film as well, or other things as well? No, I'm not limited. Like I really wish like being the big filming like straight to TV, yeah, because yeah, as it theater now like staring pa bengigandubu. Yeah, yeah, we like we find like experiences as different. Yeah, we don't focus on one. Like I say, be broad. Yeah, we like yeah, ngapha na ngapha like yeah, boy, yeah, and be superstar. Yeah, like that's the why people want to be famous. You know these days kuko TikTok, YouTube, no people just wanna be famous. But why people wanna be famous? Why? Okay. Do people know what comes with that thing of being famous? Yeah, siyazibona challenges, siyazibona like nabantu aba famous bagoa through into ezinjani. Abakwazi ukuhlala kahle bathini ba njengeza uye bakwazi like kwenza shopping like kakuhle. But still you wanna be famous. Yeah, I want to be famous. I ndiyafuna and I will be famous. You will be famous. Yes, I will be famous. So do you think I'm going to uzaba famous as Cape Town? Okay, do you think you need to go to Joburg in order for uba ube famous? Going to Joburg like yeah ngenye into ebendicinga because like I feel like ngapha ya so ubu famous bakho bopha? No, abukho pha bulapha kum. So are you trying to say we don't have famous people at Cape Town? No snabo, but bambalo. When you very say few. The word famous, what does it mean? Being famous is like, I'm famous or no okay, famous lo apha Cape Town. Cape Town now. Okay, abo naba Mr. Taylor, abantu kind of or MEK, good kind of. Yeah, kaloku yeah, you know. No Cairo, Bravo, yabo bakhona famous. Let's talk acting ngoku. Ave Khayelitsha. Ave Cape Town, sorry. Let's talk acting. Who's famous? Ave Cape Town. Iron Maz. Iron Maz, I propose. Ave Cape Town. Banqabile man. Banqabile. Yeah, so that's why I said bangapha maninzi amathuba more than apha. Kucala art. Yabo. Yeah. So what I'm thinking is that Cape Town iyazlimita ngokwayo and sonke nonke nelangqondo iwani ba
Joburg is the best place. No, Why is be Cape Town? Cape Town, let me tell you about the Cape Town. Ne? Let's talk about the Cape Town in the 90s, in the early 2000s. It was booming, famous in terms of get drama and everything. Yes. Yeah. So then something changed. Something of if then you would understand about what really changed ukuthi yonke lando. Now, kwela cala eJoburg akho mali. But I'm telling you, but I'm speaking from abantu endibaziyo ufumase kuba bayilanda ukuba baya-actor phayana. Akho mali. You can be famous by yabo. In order to sustain yourself, you need to get a lot of jobs. Yes. But in Cape Town, there is money. If umzekelo you get a job up, it will sustain you for the longest time. But why there's money up, then there's no money at Joburg? Why? Why do you think so? Because this research, is something I've researched from a man in Bazio. I'm gonna tell you why, but why? Why when Maybe mhlambi there are a lot of people about moving up, but still and yes, because remember the population king at least small, but use at the same time. If ever like abantu bayafunda, baya excel, baya income, she's mali bakhona kola cala. So I don't understand why ngazibakho imali ngapha, but most abantu bangapha ngabo ba. So as artists izithi xa zilanduka xa ufuma sekwazi bezi-act and then ziphele zicela mali zo zicela ziphi bezi-acta phi zikhona Cape Town khona yase-Cape Town azikho angikandazi kwa-act apha eCape Town, that's why. Hayi nje abantu be-TV mna abantu be-TV qala Gone is. So yeah, so but you must do your research and find out why. Okay. Don't akho mali kwela cala. Yeah, let's not even go there. City Joburg, there are opportunities, but akho mali. You need to sustain yourself. So do you think 100,000, if you need 100,000 rand ngenyanga for uba u-active telenovela umzekelo ininzi? Hayi ngoku ininzi because 100,000 ngoku ayininzi. 100,000. Yeah, first gig eqonda yo ayabona yo akumqino. Because like yabo same chaka then senze uyayinikwa 100,000 then iyataxwa itshalwe ne-agency fee mhlawumbe iphela by 16,000 to 15. So iza kusustain for inyanga yonke i-16,000. yeah, unsustain. Usenza telenovela. Usistar saziyo. Ish. Do you know the pressure within? Ndiqonda. Okay. Now what I'm trying to show you is that sometimes art don't do it because of ufuna uba famous. Yes. No one is alone nam. Just abusandotsho ngoku athi ufuna uba famous. Andithandi enze uba famous, ndifuna uba famous through your art. Yabo. Ayikho le amba famous like uba okay ndibe famous. Yona igoli yamba okay ndiphumelele ngale art yabo. But ke ngoku bifuna uncediswa ngosoza xa nenze enye career then yenze ecaleni then if ever yabluma ke that's where mhlawumbe okay yabo. Yeah, so uba famous yona ewe kukhona but ayondwe ngakho ngithi yeah. So tell us more like umzekelo tell us about you as such. Tell us about you, something from mhlawumbe abantu they don't know about you. Abantu bakubona abantu bayakujudge umzekelo mhlawumbe akubona as i-actor or whatsoever kanye ngumculo kanye rap. So but tell us something else that we don't know about you. Yabo mhlawumbe that would shock even mhlawumbe nomuntu ubukele like hayibo kanti that's a tricky one. Okay, xa ndiyazi ngathetha noni ngam then ngithetha ndithi engayizwayo ngabantu ngam like man abantu bayandazi man. No, they don't. Bayandazi. No, when you think they do, they don't. Into ongayaziyo ngam wena. They don't. Andazi ba umephi. Ayasoze ayethuka in the street okay kolocala ayicinga nocingo yasibonakale. Okay, let me be honest ne. You are the first guy since I've known you or since I met you. Yes. You are the first guy kufumaseka you're so super proud to talk about your girlfriend. Yes. And you always say the same thing. Leminyaka. And sometimes this was
is this guy talking the truth okanye yintoni? Because it's rare to find like Umjita, esenza esenza loo loo nto. nto, yeah. But why wena? Why are you doing that? Why? Asiyenzi loo nto thina. Yeah, okay, tayatshisa. Tayatshisa itim. Kuthiwa ijane ikhithi. Yeah, ngitsho kodwa xa ke nibeka. Hayi, ndiyojani ke mna yindoda omhlophe, ndiyakhetha. Okay, yeah. I-girlfriend yam ndiyathanda uthetha ngayo because like I feel like when I'm too close now, yabo, kakhulu more than anyone. Okay. Yabo, so uba ndithetha ngayo, it's not like mhlawumbi andiqhayisi ne, but ndiyaqhayisa at the same time because like anqabile laa nto 6 years. Yo, hayi. Le generation yethu. 6 years. 6 years. Like at your age, it's like Yeah. in a 16 years, unafumana adibane nawo na 10. Yeah. No. Ndimdala kaloku mna. Akwazi umdala kum kaloku. Ndikwi-20s. Say-teenager yena, yabo, lapha emva kwakho. Yabo, yeah. Okay, so why yena? Like why yena? You say you close. Yeah. But I mean, I'm sure you've had relationships before, but yes. why yena? I think like, she came on the right time. Yabo, ngexesha eli-right. Wawugowa? Ndandingagowi. No, take us through the moment of nadibana ku-WhatsApp. No, sangasidibana Nadibana phi? Okay, Kwa-Shoprite? abukele akathize kakhe. Kathi. Into abangayaziyo ngami le Yeah, endiyithetha, yabo. that's one thing. Yeah. How did you guys meet? Okay. Because yabo. most of abantu bayamazi mos. Yes, so, bayamazi. Niyapostana? Siyapostana. Okay, into enzekayo yabo, ufike ndinabantu ebendinabo, yabo. Then uthi wena wandibona like okay, ndandisuka okhamanzi, yabo, sakha petty page, yabo. So ayisafika ke la ndawo ndihlala kuyo pha island, ayisafika la xesha, so ndisuka okhamanzi. Then uthi wandibona 2 days, but then like she tried to make eye contact, cha caba andiboni, yeah. Andiboni. Then ngenye imini ndisazambile kugqumta kokwabo omncinci, yabo, xa yabiza lo mntana afike, buze. Molo bhuti, yeah, azothi ba uthi sisi wam cela i-account yakho kaFacebook, yabo. Xa kuba ncamile nami ngiyondiphethela amanzi ndiyasina, ndimxelele nje ba man ndingubani kuFacebook, yabo. Anyana hamba ayise nyani le account, yabo. Uqonda like le nyani lento emeli iyenzekile. Ndifike endlini semntana ejonga uFacebook, yabe sengena nyani i-friend request yakhe nge-accept. So wawujonga yena. Ndanjonga yena, yabo. Ujonga lo sisi efuna i-account yami. Anyana mbamba. Sathethe efonini, yabo, hake wathetha usisi, kwathetha yena kodwa man nguye wazehlayo. So wakubleed. Hayi, asayibiko lo hlobo. Okay, wakugqula ke. Hayi ayigqula yona. Wathini ke? Wathini? Like kaloku azange ngiqula kodwa man. Ngqulile man. Like I just want to know what were her exact words ukuthi masibeke le nto wathini kena nicebele channel dala azange ya. Achaze cha ba okay yaman. Waqala ayichaza badana ukubona no yabo. Ndiyakuthanda mara wabethethe zabe ya. Okay, namxela akho kongxaki, yabo. Uzamfakela isting ngomba uzamfakela isting benginamba 7. Let's meet qala lo because uyazi xa ibona i-picture ku Facebook banswimbu kanti ngiqale. Yabo, sibonana street, yabo. Ngambona, yo, xa ngiselight man ngoke man. Ndambona umlana, yabo. Angisokhele kanjani? Andistay isandla. Yiyo nothetha. Yo. Ilabi miyethi hana sathetha kodwa thatha walk. Sanqokola nya ngixolela man. Le dithethe ku Facebook hayi masiyenze masijole man, yabo, kodwa ndakunqanya and like webo imete grain, yeah. Hayi nyani ke. Hayi sajola ke, yabo. I even wrote i-prose qala kamukhetha esikolweni kuthiwa okay masenze i-prose, yabo. Anything prose must ubhala anything like ozoyiperforma like ekwenzekela before. So nqona man mangabe nezinto eziset oko man xa ngiperforma kanibhale nje ngaye, yabo. Ndabhala basadibana kanjani, yabo. So and then how did you get rid of amanye amantombazane throughout the years one by one? Ayabona mnana iwari kodwa mna wa found out, yabo. But she knew ba ufuna ndoni, yabo. Yambona pha cause like zangabe jump okay kuba ibhaqelene seyifuna undiyeka, yabo, cause I feel like true love ayibona pha bayikhona then
ndabayeka for yena yabo, ndabayeka abanye abantwana, ndabayeka for yena. Then from there ke ngoku ayisaqhuba ke ngoku. Think 2022. Yeah, we even made i-tracksuit ezifanayo. King and Queen. Yes man, ekahimo he. Axelela. Yes man. No, that's Yeah, and I so hope abantu ba inspired. Yeah. Babe inspired indleleni iqhubha ngayo. Yeah. But ke abantu like bacinga like yonke soloko ngihleka kumnanga not oko yabo, because khona situation khona ayihapha mayiphele but khona ndamthanda malo muntu so man yabo. Yeah, sikhona situation ezinjalo yabo, but still nice. So no chatha ni hayi chatha futhi nomdala baqhubeza umtshato wengxaki khona yebo sanothi ku-20s ngoku thina umuntu ona-29 maybe uyachata futhi futhi sekude 29 yazo umuntu ona-21 uyachata hayi sekude like 21 umuntu ona-20 uyachata ke nakulo 20 leni kude fani kwi-20s cha. Yeah. So kuyilantuka you guys have special moments and the anniversaries in. Yes, sure. So anniversary ni spend up ku Facebook? No. Ngoba sidibene khona. Okay, kulanda ine tap, kuba ikho la tap. Izathini? Kanjani. Like anniversary like yabo yo. Khulumani lo mntana. Like the anniversary like save throughout the year aspan mo, so like imali umkhero asikade like save throughout the year. Yafunda naye. Yeah, ufunde UWC kodwa. Oh, ngcono ufunde primary. Ngasifunde primary ngoku. Ngcono ufunde primary yena. So zikalo. Yeah, so when I save like throughout the year, then ngafika September. Nilando. Sizikhuphe nje sivise kamnandi yabo. Yeah, sasispenda kanjalo like sispenda kanjalo for anniversary yethu. All right, and then ilanduka ilento, what are the challenges with relationship in that you guys come upon? What challenges? But we're not going deep. We're not going deep. This is an inspiring story, bro, because it is clearly no, I am gonna tackle this because I love it. I really love it. Serious, okay. Yabo? Because you don't usually find umuntu wesenza alone, especially the age. So challenges that you guys come upon and then ke ngoku nisolve kanjani umzekelo? Yabo, challenges banazo like it's complicated. I don't nikwazi uzimention ezinye yabo. Yeah, not a problem. Yeah, ziba complicated ngqona yabona ezinye izinto like awukwazi uzinyamezela yabo. But for the sake of uthando yabo, so like sayifixa malena because qalungisa nezinye zikhona eziwestand le besikade sidlule kuyo yabo. Yeah, there are times by like be like boni but been because Yima, the longest time apho kufumaniseka ba there's anathethisana ayikwazi ngathethiswa kaloku yona yo sozawukwazi ngathethiswa kuselide iyaxoxa 2 days 1 day cha so kaloku let's fix this thing kaloku ngeke sengibana ocengayo nguwe kanye nguye ndim. Yeah, it's always kumchita nje time there is when kumchita ocengayo bache. So utyisijani wena? Hayi uyacenga bangandifaka amajani indojani bandithila indoda omhlubi andojani bangandifaki. So no, that's nice but yeah, and it's nice nyane and ingxaki thina singabantu abakubhuti sine ego. Yeah, we've got that ego yokuba azucenga nozucenga. Ingxaki yabo, there's this thing ba indoda icinga yabo lano. I feel like sinasazi i-heading yayo siyazi like ukuthi ba okay thini yabo, because xa kuthiwa indoda icinga it doesn't mean ba xa ubonisa uburongo bakho su admita yabo kanye ayicela uxolo ayixolise yabo, but ithi lanto sukwenza izenzo ezakwenza ba uxolise yabo, like always do the right thing so that ungazixolisi. Simple xa. Yeah. So before sivale ke ngicela ba ufumane ngapi nanzi camera body kawutsho kuyiba kawutsho i-message nje for yena. Okay. Ayizawuvala indlebe. I'm sure ubukele. Ayazi nyani ba awulantuki uyamthanda. Ayazi. But this is a proven point. Uzobona mhlawumbe uzakupha ntoni after this. Kamxolele lapho live television. Come on.
Like wasaythi sifike lapho. Okay, like first of all I qala ibulisa inja zami yabo. Yeah, Tamajani Enterprise. Inja zami seclassini yami yezo yeah. Yabo bulisa nje amajeta man yabo. Mina ndifumaneka ku Facebook. Yeah, ndinguMakulunge Mavuso, real name yami. Then ku TikTok Ntate. Yeah, Kimusotho. Nthonyana yalirato. Ilirato nthwila. Ayaqoqela phela ka Kimusotho na Kimuhlubi ekelingele. Mara wasibuya Sotho. Lenka sibuya Sotho. Ikudutsa kakhulu baSotho mani hayi sokwana Mamfletcher. Kokwana Mamfletcher na. Ala. Yeah. Ngiyawuqa murene. Hey, ngiyalebuka. Dibene nawo namhlanje. Hayi nami yabona at least yeah man yabona. At least what I liked about the podcast namhlanje was different because we talked about love. Something we don't usually talk about up. Or sort of sithetha ngezinto eziseda. Love a boy. Yeah, love a man. Yeah. No, I put alright umthanda umuntu wakho. Yeah. Yeah, alright umthanda umuntu wakho yeah. So enkosi kakhulu man bhodwa man. Bonga mina kakhulu uba uzile apha yabona. Yeah, finally yeah. I'm sure ke noba umbulisa ngoBaby but uyakubona umbulisa unenhloni yablasha. Yeah. I think funeka kube nesticker onesibhalo taken apha kwebuthi. Uzasifaka xa uphuma uyodibana namantombi indayina namantombi. Bayazi abanye abantu batake. Kaloku nje uza emall kaloku mhlawumbe kwimall ongaziwa abantu so abazuyazi butaken. Kodwa bazohala so umuntu ngixaxa isondeza uthi hey okanye ube ne-alarm xa kufika into sendile intombazana kuyikhala will siren. Akandihiti lo mntazi uthi kangaka Thixo. Ngavalewa kamathuba uyebo. Akayenzi lo nto. Ngezela valeke kufuneka icinge naye. Murene yabonga man inkosi kakhulu man. Bulela man banawe man. Okay, inkosi khona yami. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be idiot. Or maybe the niggas are idiots. Idiot. They say I look like an idiot. Maybe it's the shit I be idiot. Or maybe the niggas are idiots. Yeah, they say I look like an idiot. I'm not crying, it's an onion. Now I wake up every month, looking angry like a demon. They say I'm not even a duck. When I'm on stage, I get bored. Yeah, girls ask me for notes. Yeah, I try to give them my code.